marhite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorgong, jala dopak dapat tonok kumaaw, jala asima roham diaw, ay pujung jala na dangol doaw, hodo ale Jehovah di halunguk rohaku, ale de bataku, marhapo satu hodo aw, sayunang paila aw, haleluya. Martang yang mahita, alia manami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akaulaun ni si bolisi, sai padungo mahami marhiti-hiti todim na badiai, asa unang tarpedim hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardami hami saliling di tanoon, pai masahat hami Tuhan ngoluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 308 ayat 5 dohot 8. Tatangihon ma patik debata di mingguta sadarion, ima nanienet sian 5 Musa bid 24 ayat 20 sia songonon ma didok. Alai ia dilului hamu olat ni Jehovah debatamu, sai jupak kodo ibana, molotung dilului hamu ibana, sian nasa rohamu, dohot sian nasa ate-atemu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 434 ayat sada dohot ayat 2. Roma
Yesus paluhun salut natina luhun doa nuang dituaki sirah ausian dosaki lam jonok tuho ali Tuhan sai tai tiang sai dosaku dibantu haki monak au diban mudar nai gogodo dilehon tuki diau dia. Tato poti madosat tanda godangi tua dopan de debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus. Lam ganda panon bi holong irohaki sai lam ganda holong Tuhan. Namar sikat soring. Atong aledongan, adong dodoi hita hiras niroha, laho bongot tu bagasan nabadiai, di bagasan mudarni tane debata, jala na peopsa. Amin. Mare demahita, sian bukwede nomor 405 ayat sadadot ayat 2. Adong sadamuang tung sayulini sobudo disi uas
taha tidak kom maha taha porsiaut tai, songon nahinai tidak kon di dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di bata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumepalangit doh tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jahoba na sasadai, imanan tibuhon ni si Maria, na gebeon sianton di perbadia, andorang suabubua. Ido tuhata na tumawar na bernit di panghuman ni selatus na mati tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banu atorung ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pamulak sogo tu tanoon.
tabegema titing na masa dohot manaing pamasaon ni huriatta. Di Minggu Tasadarion ima di Minggu 8 Februari 2026 ima guarni Minggu Tasadarion Minggu Okuli. Saitong do mangaranap mataku dopak Jahoba. Topik ni Minggu Tasadarion ima padiri roha dohot hosa mangulului Jahoba. 2. Sermon Parhalado. Pada hari Jumat 10 Maret 2026 sermon Parhalado masuk pukul 10.00 WIB. Tolu sermon week ima di hari Rabu 10 Maret 2026 masuk pukul 10.00 WIB manang jam 7 malam. Week 2 di keluarga I-70 Boru Panggabean dengan alamat Jalan Lurah Cimahi. Week 4 di keluarga SA Panjaitan Boru Girsang dengan alamat Jalan Nusantara Raya nomor 55 Kapling IPTN RT 03 RW 25. Week 8 di keluarga Nyonya R Panjaitan Boru Sitompul dengan alamat Kampung Ki Hapit Barat Jalan Pendidikan 2 RT 09 RW 09. Week 10 di keluarga P Luban Tobing Boru Aritonang dengan alamat Gang M Arjo nomor 228 Cimahi. Week 12 di keluarga Situa MTH Sirait Boru Manik dengan alamat Komplek Bukit Permata Blok C Pitu nomor 4 RT 05 RW 05. Sermon di hari Kamis tanggal 12 Maret 2026 masuk pukul 10.00 WIB manang jam 7 malam. Alai khusus di week 5 masuk pukul 10.30 WIB manang 1.06 malam. Ima week sada di keluarga KEH Gultom Boru Manulang dengan alamat Asrama Brigif. Week 3 di keluarga Situa J Uta Barat Boru Sitompul dengan alamat Jalan Pojok Utara Sada Gang Karya Muda Opat nomor 10 Walu. Di week 5 di keluarga Nyonya B Lumban Tobing Boru Tambunan dengan alamat Cisangkan. Week 6 libur. Week 7 di keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Hutahayan dengan alamat Komplek Cilame Indah Blok C17 RW 2 RW 20 Cimahi. Weksia di keluarga TTF Silaban Boru Panjaitan dengan alamat Bumi Pakusarakan Sada Blok 2 nomor 12. Di week 10 sada di ima inganan ni sermon di gedung sekolah minggu di Gereja Ta. 4. Pelean bulanan. Di bagasan Minggu Tasadarion ima Minggu 8 Maret 2026 diganup permingguan patupaut tado pasahat pelean bulanan di bulan Maret 2026. Pasahatot tai mai di dina pungu-pungu pelean paduaon hita tujolo. Tapasahat ma amplop pelean bulanan ni diinganan naung di pinarade alani pasahat masian nasa hapor seonmu. 5. Pemilihan dohot pangojakon pengurus seksi. Diganup seksi naung patupahon pemilihan aka pengurus seksi asa dilaporhon ma tu ketua dewan. Pangojakonon ketua dohot pengurus seksi dipatupa di hari Minggu 20 Maret 2026 di parmingguan arian. Onom rekening bank BTN. Nunga dibayan rekening ni Huria naib baru marhite bank BTN nagabe rekening Huria mengganti rekening BRI. Sialani tu akar ruas nanayang pasahaton pelean nunga boy ditransfer tu rekening bank BTN dengan nomor
000 Siasada 01 Walu-Walu 000 Opat Onom Tolupitu atas nama HKBP Jalan Lurah. Songonima tikting dihita di Mingguta Sadarion Moleate. Maret de Mahita sian bukwede nomor 780 sia ayat sada dohot udutna huhut ma tapasahat piliatta pilihan sada A dohot sada B. Lului habu harajani debata rabdo hota tigorana
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imamang ramoti ati-ati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta natar surat di sada kronika bidu 22 ayat 14 sahatu ayat 10 sia. Hatan itu hatta songonot didog. Jala idama di bagasan hasusa apeau nasai laon nungahu parade hiad di joro ni Jehovah 100.000 talenta sere jala 1 juta talenta perak yang gotombaga doho bosi dang dapot tibangon di bain hinagodangna toleaka parhau doho batu nungahu parade ikut tabaan mudo petusi. Aku ni masai torop do akka tukang diho. Akka padagdag batu. Akka tukang batu. Doho tukang hau. Doho torop halak napade diulaun maragam-ragam. Taringot tu sere, perak, tombaga, doho bosi, dang habilangak godangna. Tolehehe maho jala ulahon. Sailonganan ni Jehovah doho. Dungi di doko sidapi matu saluhut iduk ni Israel.
asa ditolongi nasida si Salomo anak nai nin nama. Da Jehovah de batamuna do maddongani hamu, jalamardami hamu humaliang dibain. Ainung nga pola di pasahat ibana akka isi ni tano itu bagasan tangakku. Jalanung nga patu tanoi diadopan ni Jehovah dohot diadopan ni bangsona. Atok padiri hamuma rohamuna dohotosamuna mga lului Jehovah de batamunai. Jalahehe mahamu lau paulihon inganan na badia di Jehovah de batamunai. Asa masuk binua poti parpadanan ni Jehovah. Dohot ula-ula ni debata. Akan na badiai tubagasa joro si paulion di goar ni Jehovah ido sahana. Hamuak kadongan amanami na nami horas madita sa luhut na. Adong do di lokok kalak batak maragam-ragam do ninna. Maragam-ragam do sita-sita ni halak batak. Marasing-asing do akka pangidua ninna. Jala moli dehoni molo angguakka na tua-tua aitor mangulu do daging ngate. Ala sudi do na tua-tua manangyak koni. Sudi nani sita-sitahon, sudi nani pangido ni akka sahalak na toras manang na tua-tua. Alai raga pe sita-sita ni na tua-tua, raga pe pangiduan ni na tua-tua, boy do hamuak kadongan, akasita-sitai maralus dan ikosonari. Boy do sita-sitai maralus dan ditiki ditangiangi. Alai di akapartikian nalumehet ni hilala ni debata. Adong do sahala do nga madoko songonon diri puho do noaing na adoko sonari atik na so tangiang ni inong tarupion ina. Atik na tangiang ni oput tarupihita. Atik ni tangiang ni tulang tarupion. Atik ni tangiang ni naburut tarupion. Dan lain sebagainya. Alay na pasti tangiang may, sita-sita may, pangiruan may, di bagasan nguluta. Alay boy do hamuak karongan balik sude. Heran na balik sude na tapi kiri na masa di ngulu. Balik. Nakim meragam-ragam sita-sitai dihita. Dungarok sita-sitai. Heran na balik sude portivion. Balik. Sita-sita na a naro jet. Sita-sita na be naro X. Do akalan na asing. Marsuhar sude. Marsuhar. Buama na suhar. Bana pasti hamuak kadongan mabayjud doro hadisi. Mabay kacit doro hadisi. Doho takalan na asing. Nabuy masa di tonga-tonga ni parnguluon. Hurian itu hatta di hamuna donga sahabor sehaon. Molo tabereng di turpuk taon. Marsita-sita do si Daud. Si David di bagas nguluna ikop pajong-jongon na bagas joro di debata. Marsita-sita di mana dia mau membangun rumah Allah, bait Allah. Nggak di barade mana sudi? Nggak di barade. 100.000 di dokon mas 100.000 ado. Talenta guarda 100.000 talenta. Jadi hubungkan nasugutan molo satalenta 3 kilo 24,4 kilo 24 kilo satalenta. Berarti molo 100.000 24 juta di menang 240 juta kilo. Ngai baradi 1 juta sere. Abo sidak kabilangan doa kalan nasing. Nggak di barsita-sita mana. Alaniaha Daud, David
Dia sedang memegang sebuah tongkat kepemimpinan harajaon. Aibu ido sahala raja mengalului atau patok. Kan? Molo presiden mengido contohnya, menteri, bainon, selesai do. Pabungon, selesai do. Alai nung ngarade sude. Sude na diparsita-sitai keinginan dalam hati belum tentu bisa terlaksana. Semua. Roma Jehovah. Dang boy patureo mu bagas joro dia winda. Ngai baradi sudiak kamang. Ngai baradi sudiak kainang. Ngai baradi hamuna diri niak kayana kotai. Ngai baradi hamu sinamo tusi. Ngai baradi hamu sonon. Tiba-tiba idokon dangolo aku liain. Hacit do. Hacit. Tiba-tiba idokon nggak sekolah mana, nggak kuliah mana, neng selesai nama, tiba-tiba idokon dangolo biar kuliah. Nah, ngai baradi hamu sudi. Tiba-tiba idokon ngai baradi hamuna, habe di tongat dalat do penang, bapak, ahai, pindah sekolah mahu se, indah, hacit do kenang, hacit tian. Adok tardok manangah, muruk dohita, satokit doi muruki. Iro kan, sa muruk ta tu gelek ta satokit do, satokin, nang peheran apa ngari masuk kita di bereng. Iro. Somodino na terjadi. Dia sudah mempersiapkan semua yang dibutuhkan. Bayakok kamu maju 100.000, berarti kali 24 nak 24 juta kilo emas. Hali sadia no yang sagram. Sadia sagram mas. Akan mama mengelusi bapak dengan itu sih. Taruh kau maju 2 juta. 2 walu. 21 nggak mak tabai mai turun nih. Habe 1 kilo 3 gram. 1.000 teh? 1.000 kali 2.500.000. Atar kira nggak ngolo error kalkulator. Kali 24 juta kilo. Dak tolak memang hitungnya teh. Alai didok nung nggak dibarade. Bosi dak katibangan. Doho akalan asing. Alai ketika dia mau membangun rumah Allah. Allah berkata kamu tidak boleh membangun rumah Allah. Dang boy ho. Hamu kadongan buasa dang boy. Na barjolo ro Jehovah madoko mulo tajaha mulai sian ayat na barjoloi. Nung ngagodang diulaho. Sebagai raja. Ahamai marporang mangalo akabangso na asing nga diulaho. Monang doho ngagodang durus mudar di tano di baiko. Hukum kenajisan. Teologi kenajisan. Nung ngagodang di baiko nauli di tonga-tonga ni bangsoon. Alayang gubagas joroi dang buiwe bangunomui ngagodang durus mudar di tano di baiko ninna. Hamak kadongan. Ima nakisita-sitai. Ima keinginan ni. Keinginan hati. Hati ingin menggenggam bulan. Apa daya? Tangan tak sampai. Itu kekurangan kita. Ini bukan kekurangan. Tetapi sebuah perintah yang berkata jangan. Cukup dulu sudah diwain. Urian itu hatta di hamuna dong sabor seaon ni Yesus Kristus. Atau ngisema. Di parade mayanak kon nasi Salomo. Ijo ma Salomo. Dang bui biau di doko Jehovah mabain bagas joroi. Homa mabait dah terus semamang dah
dak tolak biau amang siakangan anakku lau manursot usahaki terus semamangda inna among ngamatu anak konna alai adorak sodito ruso rodo among naimat dokon nunga disiwe sudi amang alai denggam mabaida monitor ma pikiri ma songod dia pahibakon alai na utama sakak ni amada amang itu persiapan da perjolo meneruskan jabatan nate aka usaha nah songoni doon nakamanginang Roma si David irok matu si Salomo nung nga adong di si Sudeda ulahumma tukang pe nga adong di si adong do tukang batu adong do tukang hau adong do si pudak akabatu nama mutari batu adong do pei do ragam ni padde maksudna akka talenta membangun molosonari zamanon mungkin adong may nama ngarakik bosi adong may nama baycoran adong may pakeramik adong may nama bainon dan lain sebagainya adong dungi hamu kadongan adong ma Pangiluan ni Ibana Muse. Ini bentuk juga. Duksai diri ni si Salomo di parade. Di jauh mabangsoi. Di parade matong diri ni bangsoi. Dang boy biau alai baik kamu mabagas joro ni debata asa tabuan. Ahai dokun nakin. Poti parpadanan. Tu bagas joroi dohot akka ula-ula inna ahado ula-ula ni bagas joro ula-ula ni debata itu ialah bentuk dari segala apa yang ada di tengah-tengah bait Allah alani ido dang boy kekudusan ni bait Allah sembarangan dijolma Isedo na boiro tu akalangkatak kabadiaun. Isedo na boiro tu konsistori. Isedo na boiro itu semua sebenarnya ada tatanan yang Tuhan berikan di tengah-tengah nih rumah Allah, bait Allah. Alaniro Roma HKBP bolo pas mamasu-matu akapar video dang boy nakok tu langkatan. Dang asalibay naturalisasi tongna. Akka ula-ula di Jehovah pe, ula-ula di debata, naing buano tu si. Huria di tuhata di hamuna dong asaha porsiaon. Jadi do bagas joroi, jadi pada akhirnya. Nuaing di mingguta minggu manatap melihat Allah melihat. Adong sahalak pada teologi madok di bukuna ima si Matthew Henry. Adong dua bukuna di mana ima buku tafsiran ni sudi Alkitab dohot tafsiran Alkitab Matthew Henry di mana songonon. Di gurito di mana di si songonon. Bahwa Daud betul-betul dalam hidupnya tidak hanya mempersiapkan secara fisik untuk bangunan bait Allah, tetapi juga mempersiapkan Salomo menjadi orang yang melanjutkan estafet laho membangun bagas joroi alai di bagasan roha na uduk tu debata. Iro-iro mana. Na barjolo na di parade mana nunga adong bahan na inakin aladang di luas debata mana manoruson di parade masih Salomo parjolo na di parade ima hauduhon na tu debata. Wasa konuduki mana tu debata ala di boto si Salomo do di boto si Daud do dang sakap na lau patulusob bagas joroi ikut sakap ni debata do.
Iko sakap ni debata. Bahwa dari segi keuangan sudah cukup. Tetapi Allah tidak berkenan kalau Daud yang membangun rumah Allah. Itu ketaatan. Ketaatan akan perintah Allah. Gabi didok matu si Salomo. Rade sude alai parade majo barjolo dirim. Uduk mahotu debata. Atik na sohoro tong pakyon ni debata. Lau padiriho bagas joroi. Ido. Dungi di parade may mahana muse. Gabi pemimpin yang bijaksana. Alanido selalu do tabege istilah Salomo. Tidak ada pemimpin yang lebih bijaksana daripada Salomo. Itu kan, dangadong beninna. Nah itu dipersiapkan bapaknya. Hamak kadongan. Sianina parjolo HP. Mengikuti alur cerita hidup. Kuncinya adalah taat. Mengikuti alur cerita kehidupan kita amanginang. Kuncinya adalah taat. Sebab apa yang kita rancangkan belum tentu akan menjadi sebuah kenyataan dalam hidup ini. Tetapi yang menjadi kenyataan adalah segala rancangan Allah dalam hidupmu. Amin. Lasot do semangat dihitak kemang, kainang. Dia muna kena tu nama kelensia. Dak sude HP. Nani pikiran munai. Tulus. Alai nani sakapan ni debata marhiti hamu. Sude do tulus. Tidak semua yang kita rencanakan itu berjalan dengan baik. Tapi semua yang dirancangkan Allah dalam hidupmu pasti akan berjalan dengan baik. Untuk itu taatlah. Amin. Uduk mahite lo maksudna. Uduk mah tu debata. Tu rancangan ni debata. Halak na uduk tu rancangan ni debata. Dia tidak akan pernah. Waduh, khawatir lagi. Dangolo bagaimana saya marsak di ngoluna. Ido nasongoni pangatur honon di bata nasongoni majo aitabo todo hapor siaw tamat dokon dak kiadi tinggal hot de bata hita nangwa pala sangobas ido taya manginang nangwa pala sangobas pedak kia hita ditinggal hot de bata hita do naolo maninggal hon de bata alani ibi gabi terganggu rawah marjamita maguguhuru suaramu gijang gabi terganggu satu suara muna. Jadi biarlah semua rancangan Allah. Jangan rancangan kita. Kalau rancangan kita putus di tengah jalan bisa. Tapi kalau rancangan Allah dalam hidup kita tidak ada putus-putusnya sampai selesai goal. Sampai akhir hayat hidup kita. Itu manginang jadi motivasi na luar biasa do di bagasan ngoluta. Ini menjadi motivasi yang luar biasa dalam hidup kita agar kita tidak kecewa dalam hidup ini. Jangan kecewa. Hal apa yang besar yang pernah kita cita-citakan manginang tapi tidak terjadi. Semua mungkin kita pernah mencita-citakan hal terbesar dalam hidup tapi tidak terjadi. Ketika kita kecewa maka kita akan sakit. Alai inguk ma dan ini iman kita. Segala rancangan Allah kecil besar dalam hidupmu Allah pasti menuntaskannya. Terimalah rancangan Allah itu dalam hidupmu. Hidup. Jadi song kami kapat di belum tentu na hupuk kami bui sai hupek kami. Hidup. Dak sai lope ngaulo pidda. Dak sai lope ngasongonon. Dak sai lope ngasongonon. Jadi semua dirancang Allah dalam kehidupan ini. Ido. Hamuna pe, anok cita-cita muna, dak sai lope, nga tiba-tiba dang boy be mardalan. Nga tiba-tiba ngasongonon. Jibwa, gabi sudah rancangan ini daw. Ada cara Allah yang lain untuk menuntaskan itu. Imana berjulung. Napaduahon hamok kadongan. Molo didok sima Tewi, si Henry dok imana songonon. Daud mau memberikan contoh bagaimana kita harus mempersiapkan diri untuk melayani Tuhan ninna.
Melayani Tuhan juga harus mempersiapkan diri ternyata. Apa yang dipersiapkan? Sumber daya kita harus kita persiapkan sebagai pelayan Tuhan. Sumber daya apa? Sumber daya yang kita miliki yang berasal dari Tuhan. Ketika Daud tidak diperbolehkan dari hukum kenajisan karena banyak darah yang bersimbah, maka sumber daya kehidupan seorang manusia yang dipersiapkan menjadi pelayan Tuhan, dia harus benar-benar memurnikan hidupnya. Dia benar-benar mentahirkan melalui kuasa Allah. Mangalean total nguluno tu debata. Memberikan sumber daya apa yang dia miliki, apa yang dia punya kepada Allah. Biarkan Allah mengaturkan kehidupannya. Hidup. Daau napuna au. Ina kine detai Yesus do napuna au. Mempersiapkan sumber daya. Nabaduahon mempersiapkan hati untuk tunduk akan perintah itu sendiri. Tanpa hati yang tunduk, kita akan menjadi orang yang lari dari kenyataan hidup ini. Tanpa kita mempunyai hati yang tunduk kepada Allah, kita akan lari dari kenyataan. Molo taberen kenyataan ningolutta songonon, ketika kita tidak tunduk, hati kita tidak tunduk, maka kita akan berontak dan berkata Tuhan tidak adil, Tuhan tidak ada, maka kita akan lari dari Tuhan itu sendiri. Isena talu ho au, maka tunduklah hatimu kepada kebenaran firman Tuhan. Merpenguluyo hati-hatimi. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate. Nabatoluho kamu akadongan. Dak torus ngolumon di Bortibion. Iro dahe. Torus sita mangolu daong. Atok parade ma dongamu manguduti akka ulaw nadinggani. Diregenerasikan setiap pekerjaan yang baik. Persiapkan mereka. Ketika bagaimana Allah mempersiapkan kita, demikian juga mereka kita persiapkan dan mohon bimbingan dari Tuhan. Maka kita akan bisa menjadi alat Tuhan. Napatuluhon hawak kadongan. Ahado unok ni jami taon. Hapor seota. Unok ni hapor seaun na naing berengot ta siya jami taon. Na parjolo molo di paradesi daw bagas joroi. Ada tipologi. Ada gambaran Allah, gambaran Yesus di tengah-tengah kehidupan Daud. Ima menggambarkan bahwa Yesus Kristus yang dipersiapkan sian tunas ni Daud. Gabe gereja terbesar menjadi bait suci Allah yang paling kudus dan paling besar di dalam kehidupan ini. Gereja adalah persekutuan orang kudus. Gereja adalah persekutuan orang percaya. Maka gereja adalah di dalam Kristus kita bersatu. Di dalam darah Yesus kita bersatu. Di dalam kebenaran Yesus kita bersatu. Maka ketika kita berkata eklesia dipanggil keluar dari kegelapan menuju terang. Terang itu ada di dalam Yesus Kristus. Maka gereja yang sesungguhnya itu adalah persekutuan di dalam Kristus. Maka amanginang secara kristologi ini menyumbangkan sebuah pemikiran teologi kita dan penyumbangan iman kita agar kita melihat bahwa wujud dari sebuah gereja adalah Yesus Kristus yang Maha Agung. Alanido molorohita tu gerejon di dogma Yesus Kristus do raja di gereja. Uluan di gereja, ulu ni huria, hita ma'akar wasna. Alani persekutuan kita amang inang di tengah-tengah gereja adalah persekutuan dalam darah Kristus, dalam keselamatan yang Tuhan berikan kepada kita, bukan persekutuan yang lain. Nabaduahon hamak kadongan. Ketika Daud mempersiapkan umat Israel untuk menjadi gereja yang taat, itu bangsa Israel secara eskatologi kedatangan Kristus.
Tunduklah kepada Kristus, taatlah kepada Kristus. Bagaimana kita taat? Ada dari soteriologi, pemahaman tentang Roh Kudus. Roh Kudus akan membuatmu, membantu saudara taat kepada kebenaran firman Tuhan. Dan gugutta porsea. Dan gugutta porsea tu debata. Hagogoon ni debata rin marhite todina to di porbadia na mga rajay na papunguho na kahalat na badia. Ito tahi pengakuan iman pasal patuluhon. Halak na badia di papungu to di porbadia. Atong audo hotamu na pinapungo ni Toddido atong sada Toddido na mga rahutita, sada Toddido na mga ripuning uluton, Toddi di debata, Toddi porbadia, atong jalo matod di iding ulum. Dungi hamak kadongan na parpudihiyam ma. Naing buanutta sianon nuaing. Hobar tu topik ni minggu ta sudah mai tamajaha bahasa Batak ijo. Tajaha ma. Dan buat itampil ho majo. Topik ni minggu. Nah, ngetampil. Udah. Tolong ditampil ho jo topik minggu. Tapi atong akaroga perhala do majo majaha doh na adong bukui di ngabe atong rapat maju ta majaha ta wataki maju ta jaha 2 tolu. Saulat nari. Di hati Indonesia mengarahkan hati mencari Tuhan. Bagaimana kita mengarahkan hati pikiran buado hita mangarahon roha pikiran mangaluli Jehovah di bagasang nguluon ala Jehovah do na punasahita nakin do na mangaturhon sude parnguluton hita ta ma atong didokom ma tuluhal na iko boto ota di bagasang nguluton songokala na porsiya na parjolo ketaatan. Daud dan Salomo menunjukkan ketaatan kepada Tuhan. Apapun diperintahkan Tuhan, Daud tidak pernah lari dari perintah Tuhan dan apapun konsekuensi dari perintah Tuhan. Bahkan sahatuna mencoba baik gila si Daud asal lepas, itu kan? Sampai hari herana gila mana asal malua si anak kai. Allah memberikan itu, Allah memerintahkan. Dia taat kepada perintah itu dan kepada Salomo juga. Allah memberikan ketaatan itu. Jadi kuncina parjolo jol manauduk mahita jala nata nadua napaduahon. Moloro hita di nguluta tu bagas joro ni debata. Ikom mangaradi diri do hita. Mangaradi diri nakisong si Daud di parade ibana ala bagas joro ni debata na suci hita petu bagas joro on. Lau marsaur dohot debata parade madiri di tonga-tonga ni parnguluon napa toluhon jala omma puncakna porsea maho tutuhani porsea maho ai di haporsea midu mangula Tuhan di bagasan ngulum unang pola porsea ho tu dirim sendiri porsea maho tutuhani di sido Tuhan mangulu di bagasan ngulum martang yang mahita. Paso-paso mahatam asa uduk kami tuho jalahu parade dami diri nami Tuhan gabi badia kami di pirbadia ni tod di parbadia jala porsea kami ima Tuhan ngulu nami naung di bagasa tikyon maka porsea hatam ai ditiliko di bereko di hami ale Tuhan dohot di rohan nami, dohot di parnguluan nami,
pasu sude ruas ni huriam. Namar sahit homa ale Tuhan na pamalupon. Na tongon di bagasan parsahito di rumah sakit noing. Pasu na sida. Lumobi ma inanami inang buru rumah pea ale Tuhan. Sai homa na mamasu daging dohotor dinay. Haul ibana. Pargugoy ibana. Loas ibana. Marhabengeton. Manaon na bernit na tinaon na. Sahat tuadigan palwasom mo ibana Tuhan manaon na berniti. Pargugoy ibana. Ale Tuhan. Akaruas ni huriam. Natongon di bagas sa pemulihan di bagas na sida binuaing. Sudi man na sida pasu-pasu. Horong ina. Akka ianakon. Naposo bulung. Pasu-pasu sudi Tuhan. Asa marhite akka asinirohami. Taruli man na sida di hahipaso. So nganinang ditong-atongan ni pangubation ni inanami. Nyonya si tua JN Padjaitan inang boru na baban. Nasay maruloni do pe Tuhan. Lao turuma sakit laho mangubati ibana siya sahit nai. Tiap hari ikonayon na hacit. Mohop Tuhan, uasi maroham, uamar pamuati maho Tuhan, ia mangasihi maho ali Jehovah di bata, pamalum ma inanami pauduk rohana mangido tuho, paiyas todina mangilik-ilik ko. Lehom maha mamalumi. Nangakaruas ni huriam na sohagwara kami habilang kami akagwara. Dinatorus do be mga luluyak kahamamalum Tuhan. Lehom ma Tuhan. Paubuka sini rohami marhite-hite akasahit na niya inaside Tuhan. Say tanggal manamilas na mohopi. Holak ko na ho pangasahok kami, dang diri nami, dang tolak nami marhua Tuhan. Holak ko na ho pangasahok kami. Alay Tuhan, ruas ni huriam, aka natua-tua nami naung matua, naung lanju usia, pasu-pasu, molo pe mura-mura song aka hagaleon, aka sahit, say lehob madina sida haguguum manauni, jala, pasuang akalas ni rohana sida malu makasahik na Tuhan. Akan natoras margugo mamangalopik tangan na ali Jehovah di bata manangyak ko sudi paparan na tuho. Manangyak ko sudi kasih solhot na tuho. Kana hinaholongan na tuho ali Jehovah di bata. Ahape na solot noaing di rohani akaruas ni huriamon. Mangasaho na siniroham. Pasaha sudi alus taringot tutangiang nasida ali Tuhan. Hodo alus ni tangiang nami ali Jehovah di bata marhite Jesus Kristus. Ali Tuhan, pasu-pasu marhabisuho na karuas ni huriam na marsikola na kuliah. Dapok karejo akka na mga luluy karejo. Dapok sirokat ni Toddi akka na mga luluy sirokat ni Toddi. Jalan ng marsakap marhasohota di taonot Tuhan say homa na pahoton asiniroham marhite holong nasida parade ng sudi na hobbari di akan natoras na. Muli ate madiho akan naposom na marhobas di huriam di jalan luraon paso-paso sudi Tuhan uduk kami tuho taat jalan marhite ati-ati nami Tuhan. Do marhite haradion nami porsea tuho. Ima bainon nami lau makubasiho di tongani huriam. Dang diri nami, dang akka pikiran nami. Alay pa muma. Hubay kami makubasiho di tonga-tongani huriamon. Mga sahod Jesus Kristus.
Satokit Tuhan, pasahaton nami mapilian nami Tuho. Tadda dihaporsyaon nami. Ukka marohan nami ali Tuhan, pasahat akka pilihan nami. Siyan nasa toddi nami, siyan nasa haporsyaon nami. Lumobi manang ang diakka, janji iman nami marhite piliap bulanan. Pasahaton nami may ali Tuhan di bagasan tikyon. Nang jaloom mo may, jaloom mo nang tangiang nami. Di bagasan Jesus Kristus. Amen. Pasahak ma parbuay ni haporsyaw mo tu Jehovah, marhite piliam mo, mared de bahita. Aku dapat reda lagi, Tuhan ku dapat terlakuki. Siapa seragi apa sahaguki, Tuhan ku dapat terlakuki. Tuhan ku dapat reda lagi, Tuhan ku dapat terlakuki. Lagi surat menahulubi, Tuhan ku dapat terlakuki. Tuhan ku dapat reda lagi, Tuhan ku dapat terlakuki. Tuhan ku dapat terlakuki. Tuhan ku dapat reda lagi, Tuhan ku dapat terlakuki. Siapa seragi apa sahaguki, Tuhan ku dapat terlakuki. Tuhan ku dapat reda lagi, Tuhan ku dapat terlakuki. Lagi
Ali di bata ama namin na di banwa gidyang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa operasi kami pilihan. Pati buloh na harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi nuniruni pamunaku hosadohot gogoki nuni salut hartaku upasahat itu satu gunung. Ali amanami na di banwa gidyang, say pinarbadi amaguarmo, say romaharajawmo, say sauk malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gidyang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siyang hari. Sa isa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ay ho dona punang harajan dohot hagopuan roni asapan sareleng dilelena amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amin, amin, amin. Selamat hari Minggu Malihita.